Nou bilten spor, bonswar e byenveni pour swiv bann size nasyonal dabor. Pointe Larue Bazaar Brothers i sanpyon SFA Cup apre zot viktwar 2 lo 0 lo lekip Praslinois Light Stars. Zot ti resevwar zot lakoup e meday avek patron foutbol Sesel, Patrick Herminie, chairman Federasyon Foutbol, Elvis Chetty, Minis pour Lazenes e Spor, Carl Cybelle, e Prezidan SOGA, Alain Alcedor. Ti en lanbyans partikilye dan Stad Linite ozordi apremidi. Zot bann gol in vin dan 40yenm minit zwe atraver Jean Elisco e dan 74yenm minit, Graham Catherine i konfirm viktwar sa lekip ki ranport sa tit pour premye fwa dan listwar sa klib. Apre sa viktwar, nou ti ganny lenpresyon zwer Pointe Larue Bazaar Brothers, Stéphane Labrousse. En pti pe bokou, akoz fer listwar pour nou Bazaar, premye fwa ki nou ranport lakoup dan premye divizyon, apre 5 an ki nou'n la. Premyerman, nou le remersye Bondye, akoz san li, nanryen pa ti pou posib. Apre nou sponsors, nou manager klib, bann coach, e li menm li bann zwer, bann siporter ki deryer nou. Se dir zot en gran mersi ki ozordi ki nou kapab akonpli sa nou rev ki nou ti anvi. Mon kapab dir Bazaar in pran kontrol en pti pe sa match konpletman. Me par kont, i annan letan kot Light Stars i annan son moman. E nou, nou'n fer sir ki nou pa pe concede okenn gol, akoz sa i lakle pour nou ranport laviktwar, clean sheet. E nou fer sir ki nou pa'n concede, rezilta i koz pour li menm ozordi. E nou dir felisitasyon Pointe Larue Bazaar Brothers. E Rovers pou frot zepol avek Pointe Larue Bazaar Brothers sezon prosen dan Absa Premier League, apre zot viktwar 7-5 lo aggregate dan zot match play-off kont lekip Saint Michel. Yer dan zot match dezyenm leg, zot toudmenm perdi 4 lo 3 kont sa lekip baze Anse Aux Pins. Sa skor pa'n ase pour ed Saint Michel ki'n fer en move sezon sa fwa si e sap demosyon. I premye fwa dan listwar sa klib ki zot sibir en kou dir koumsa. Anaou, ozordi Rovers i mont dan premye divizyon. Ki ou santiman? Mon santiman, mon dir, wi, kanmenm bokou ti pe ged nou, pe dir nou pa pou monte laba. Me la nou monte, nou pou nou. Nou, ay la, Rovers, nou. Me ou dekrir performans lekip sa sezon? Sa sezon, nou konmans tre byen, apre dan milye sezon, apre nou trankil, tou keksoz trankil, apre nou leve, nou revwar sa. Toultan nou menm. Ya! Ya! Premyerman, mon pou dir alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Akoz tou keksoz ki arive gras a Bondye, ou konpran. Met Bondye avan, apre larestan i marse. Nou'n travay dir, nou ti toultan anvi. Toultan nou ti fini dan premye trwa ouswa kat lekip sak sezon. So this time, alhamdulillah, nou'n nobou fer li. Nou al travay ankor, nou gete mannyer i ete laba ler. Moussa, parey nou konnen, dan premye divizyon i pa pou fasil. Eski nou pou war ou menm ou dan, ansanm avek tim sezon prosenn? Ya, sa i depan lo management ek chairman ek board. Si zot ankor anvi Moussa la, mon ankor la, mon, pour mon travay pour sa tim. Mon kontan foutbol, mon. Ya, ou kapab pran tou keksoz ek mon, kit mon foutbol menm. Sa ti bann reaksyon bann zwer lekip Rovers apre ki zot in arive grenp en lot sapit pour zwe dan premye divizyon sezon prosenn. Rovers ti antre dan sa rankont ek en lavans 3 gol lo zot adverser, lekip Saint Michel, apre ki zot ti bat sa lekip Les Mailles dan premye leg 4 lo 1. Saint Michel, son taktik ti pou vin zis atake e rod opsyon pour met gol. E li Rovers anpes Saint Michel skor gol e vin rod plis gol pour zot gout en sezon dan premye divizyon sezon prosenn. Lesey latet Sam Havelock lo korner byen flote par Evariste pa pou reisi ariv lo target pour kontinyen donn zot sa lavans. Pou pran selman 11 minit pour Rovers skor premye gol atraver zoli pas Lucas Panayi ki tonm byen pour Magas Fredo ki bat defanser e san okenn fot i fer sir son finisyon i fini direk dan file. Minit apre, lo zoli zwe lekip par Saint Michel, zot pou met en presyon lo lekip Rovers ler Fono Hasina i fer en cross dan kare ki tonm byen pour Machika, e la i pou bat keeper Jérôme Dingwell pour la premye fwa dan sa rankont. Skor ti'n ariv 1 partou e lo aggregate 5 lo 2. Saint Michel ti sorti dan zot lakok dan 15yenm minit lo gran boul Ian Bond, me lesey latet Machika pou zis fini par lao. Apre 6 minit ki St Michel ti'n met keksoz egal, zot pou double zot lavans lo lesey deor kare par Malgas Sandra Ni Ania, e i fer tou byen, i fini direk dan file. Laskor lo aggregate ti li 5 lo 3 dan faver lekip Rovers. 22yenm minit, Rovers i forse fer keeper Felino fer en zoli save atraver kou Evaris. St Michel ti kontinyen atake pour zot kapab egalize lo aggregate, zis pare lo lesey Feno Asina, me i pa pou ariv lo target. Sa pou kout zot ser akoz dan 36yenm minit lo cross Evaris, Cristiano Louis son latet pou double lavans Rovers e fer skor li 6 lo 3 lo aggregate. 36yenm minit, St Michel pou fer tranble lasenn pour la trwazyenm fwa lo corner Eli Sofa e latet Justin Riaz i met en lakontantman dan kan St Michel. Skor ti'n ariv 6 lo 4 lo aggregate. 41 minit zwe, St Michel pou war zot dan problenm ler Ian Bond i ganny en kart rouz apre met en zwer Rovers ater dan kare. Evaris lo penalti i fer konte e fer skor ariv 3 lo 3, sa ti osi dernyen gol dan sa premye lanmwatye. Toulede lekip ti al dan vestyer ek trwa gol partou lo aggregate, se Rovers ki ti pe pran lavans 7 lo 4. Dezyenm lanmwatye ti napa bokou aksyon ant le de lekip, ti pran selman 68 minit pour St Michel skor katriyenm gol atraver en corner byen leve par Feno Hasina e Sandri Niania i skor dezyenm gol osi dan sa rankont, laskor ti li 7 lo 5. Toudmenm, sa skor 4 lo 3 pa ti ase pour ed St Michel reste dan premye divizyon. Sa i fer ki Rovers i mont dan premye divizyon e St Michel pour la premye fwa dan listwar Sesel i war li fer fas ek relegasyon. I vreman en gro loner pour nou kapab St Michel, nou respect li. I en gro non dan Lafrik foutbol. Me selman in ariv koumsa ozordi. Nou'n sibi en pe, me selman nou kapab reziste li. Me tou felisitasyon pour Rovers, pour management. La ki pou arive avek Rovers, eski nou pou annan en nouvo sanzman, ouswa Rovers? Definitivman nou bezwen recruit, akoz nou annan bokou bann zenn manrmay, en. La depi zour nou zwe ek St Michel, home ek away, la manrmay dan premye divizyon. Nou ti osi ganny reaksyon asistan lantrener St Michel, Alex Nibouret, apre sa match, i mekontan avek desizyon refri, sirtou sa penalti ki'n ganny akorde. In toudmenm felisit son bann zwer, me i annan amelyorasyon ki devret ganny fer. I sagrinan, dapre li, pour St Michel desann dan dezyenm divizyon. Penalti, ler mon gete, mon war li tro soft pour en penalti sa. Akoz ler ou gete, lentansyon sa boug in fini monte, wi, i deza kanmenm fini pous sa boug, i pe tonbe. E refri i sipoze war sa sitiasyon, li, sa boug in fini konmans pe zet son lekor ater. Nou war ki St Michel pou bezwen fer fas avek dezyenm divizyon. En pe ki mannyer ou pou dekrir performans lekip? Performans lekip, ler ou gete pour sa match la ozordi, mon vreman salye mon zefor mon bann zwer pour sa match, mon. Akoz ou war, nou determinen, nou determinen pour nou vin ganny sa match. Me par kont ankor, nou ale nou met gol, be selman lafason ki nou concede bann gol, tro fasil pour mwan, ler mon gete. Sirtou ler ou gete, si ou defans, boul pe bat dan ou defans, ou bezwen annan enn ki pe kapab dir non, la bann boul pa pe bate dan defans, nou pe sot avek pour tire, be mazorite ler ou pe get sa bann gol ki Rovers in mete ankor ozordi, se bann boul ki nou ti kapab avoid, me selman in the end, ou war sa bann boul, nou'n concede bann gol. Premye lanmwatye sirtou, e ou war dezyenm lanmwatye in tant pour li, prezan zis asize dan son kan, e nou'n pouse menm, me selman nou'n kapab met ankor enn, be selman ti mank ankor de, i pa'n leka. Me selman ler mon get sezon li menm, St Michel, en bon pe downfall ler ou gete sa sezon. E la, ou pou war, ou pe al fer fas ek dezyenm divizyon ki en listwar li menm, pour en tim parey St Michel desann dan dezyenm divizyon, i zis sagrinan. I vreman tousan e sagrinan konmsi pour sa tim desann. E nou dir felisitasyon Rovers e nou swet le de lekip bonn sans dan zot divizyon respektiv. Nou lot size nasyonal i anmenn nou Anse Boileau, kot sa lekol segonder in benefisye avek en outdoor gym. Zot vin premye lekol pour annan en fasilite parey. Plizyer o zofisye gouvernman ti prezan, direktris e bann atlet sa lekol. Anse Boileau Segonder i premye lekol pour annan son prop outdoor gym, me deryer sa devlopman i annan en zoli zistwar, kot tim lekol fiy Anse Boileau Segonder in fer listwar par vin premye lekip Seselwa ki'n deza kalifye pour bann staz final en konpetisyon foutbol kontinantal Lafrik. Anse Boileau ki ti fini dezyenm dan kalifikasyon COSAFA pour sanpyona lekol Konfederasyon Foutbol Lafrik, CAF, ki ti fer Lilongwe, Malawi, an Oktob 2023, pour bann garson ek fiy anba 15 an. Sa letan, kot lo kote bann garson, Sesel ti ganny reprezante dan kalifikasyon COSAFA par Perseverance, ki ti fini senkyenm dan sa sanpyona. Sa konpetisyon ti son premye edisyon. I ni de Prezidan CAF, Patrice Motsepe, ki'n angaz 10 milyon dolar Ameriken sorti kot Fondasyon Motsepe pour ede inisye e siport foutbol dan lekol atraver kontinan. Bann pri larzan i lir koumsa: pour faz zone sa konpetisyon, sanpyon ti pou ranport 100 000 dolar Ameriken, sa ki fini dan dezyenm pozisyon ti pou ranport 75 000 dolar Ameriken e trwazyenm pozisyon 50 000 dolar. Sa larzan pa ti pou ganny donnen konman pri larzan avek bann zwer direk, me ti pou ganny servi pour finans bann proze edikasyonnel kot bann lekol, enkli lenfrastriktir, laplenn foutbol ek lezot fasilite. Se atraver sa bann fiy segonder Anse Boileau ki ti fini dezyenm lo podyonm e ranport pri 75 000 dolar ki sa lekol in fer sa devlopman. Minis pour Ledikasyon, David Pierre, i felisit sa bann zenn pour zot lakonplisman. Sa fasilite i pour zot. Servi li o maksimonm e servi li byen. Pran byen swen avek li, avek lafyerte, e les li enspir zot pour kontinyen krwar dan lekselans, ki swa dan spor, dan zot parkour akademik, ouswa dan bann bon keksoz ki zot anvi akonplir dan lavenir. On behalf of the Ministry of Education, I wish to once again take this opportunity to thank each and every single one of you who has helped in one way or another to make this a reality. So thank you very much. Vi ki Anse Boileau la i premye lekol pour annan en tel lenfrastriktir, direktris sa lekol, Anne Jérémie, i dir ki zot pou bezwen etabli bann legzanp lo ki mannyer sa landrwa i kapab ganny servi. Nou pou servi li dan tou laspe lekol, akoz nou bezwen devlop zanfan holistically, en. E maintenance, lekol i pou responsab pou fer maintenance. Kot ler nou vwar in ler pou penn, nou bezwen penn. E netwayaz tou, kot nou servi agency, kot nou fer power wash. E osi nou bezwen sirveyans zanfan akoz zot well-being i tou fason, i pa zis pour zot vin fer fitness, me selman anba en close supervision. Nou annan bokou zanfan, nou annan en popilasyon 700 e kek zanfan. Ou pou bezwen fer bann schedule pour satisfe tou bann level. Par egzanp, ler nou gete, i annan bann marmay ki lo TVET. Si nou osi nou donn zot sa sans ler zot la, sirtou bann S5 dan Lendi, bann S4 dan, zot pa la dan Zedi, Vandredi. Alors nou bezwen fer sir ki sak nou zanfan, at least sa ki anvi, i ganny sa sans. Me selman dan midi nou pou bezwen extra sa, akoz i pou annan tro bokou. Konpran? Nou bezwen annan en prosedir, devlop osi bann SOPs, en SOP ki mannyer pour nou servi gym. Apre osi, nou pe get dan laspe ankouraz staff osi. Kekfwa etabli en well-being club pour bann staff, kot la nou a kapab defoule apre sa bon letan travay dir. Kaptenn sa lekip, ki'n fer listwar pour nou pei, i pas en mesaz ek bann zenn ki pou servi sa bann lekipman. Mon santi mwan tre kontan parski nou'n arive achieve enn bann pli gro konpetisyon. So, mon demann zot ki zot ava servi li byen ek prekosyon parski nou osi nou ti swete ki ler nou ti al lekol, kekfwa nou ti a ganny bann sans koumsa. Me vi ki zot in gannyen, mon swet zot tou le meyer, ki zot ava servi li ek prekosyon, e mon tim ki ti la par deryer sa. Menm si nou pa'n la pour servi, me selman en gro achievement pour nou, ki nou ava war petet nou bann ser frer ava ganny fasilite pour servi kot lekol Anse Boileau. Bokou fwa nou tann bokou negativite, e sa i en pozitiv, ki en legzanp ki sipoze ganny swiv e kontinyen ganny rekonpanse. Dan handball, Sesel in zwe son match semifinal ozordi kont Madagaskar, i perdi 44 lo 30. Nou lekip Seselwa pour demen zwe match trwazyenm plas kont Komor ki perdi 31-26 kont lekip Mayotte. Sa match trwazyenm plas pour zwe 3 zer ler Sesel. Mon rapel ou, i annan zis kat pei dan sa tournwa. Demen i terminen avek final ki pou zwe zis apre match trwazyenm plas ant Madagaskar e Mayotte. E apard foutbol, in annan volleyball ozordi lo Palais des Sports. In annan set match. Annefe, New Boys ek Premium Spikers pe zwe la an se moman. Me bann match ki'n zwe pli boner, City Ladies ek ASU Ladies fek fini zwe la. Se ASU Ladies ki ranporte 3 set lo 2. E Brotherhood li, i bat Beau Vallon 3 lo 1. Island Boys i fer viktwar lo Airwaves lo menm skor, vedir 3 lo 1. E lo court B osi ti annan bann aksyon, 3-0, viktwar pour lekip Island Girls lo Espoir B. ASU Brothers li perdi lo menm skor, 3 lo 0 kont Neo Youth. E Outsiders ek Survival in bezwen zwe 5 set, e Survival i sorti pli byen, i bate 3 set lo 2. Vwala bann size ki'n fer nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Pas en bon Dimans demen.